Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, pertama-tamanya bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah dan kurnia-Nya serta izinnya jua, hari ini kita masih lagi diberi kesempatan untuk hidup, dan kita diberi dua nikmat yang paling besar dalam kehidupan kita, yaitu nikmat iman dan Islam. Menelusuri sempena sambutan Maulidur Rasul pada kali ini bersamaan dengan 12 Rabiul Awal 442 Hijrah, kita sebagai umat Islam mengingat kembali peristiwa kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum itu, saya ingin menceritakan bagaimana permulaan kisah daripada zaman Nabi Adam alaihissalam sehinggalah di zaman Nabi Isa alaihissalam. Dalam sebuah hadis qudsi menyebut Nabi Muhammad bersabda, mengatakan bahwasanya ketika Adam diciptakan, saya sudah diciptakan. Maksudnya di sini ketika Nabi Adam alaihissalam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah diciptakan terlebih dahulu dan menjadi nabi yang terakhir di kalangan nabi dan rasul. Untuk pengetahuan Anda, yaitu berlakunya ketika di zaman Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim alaihissalam mempunyai dua orang istri. Istri yang pertama bernama Sarah dan istri yang kedua bernama Hajar. Namun begitu, Sarah sangat lewat untuk mendapatkan zuriat, dan Nabi Ibrahim setelah bernikah dengan Hajar, maka lahirlah Nabi Ismail alaihissalam. Dan daripada keturunan inilah Nabi Ismail alaihissalam lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dua orang nabi meminta berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar dilahirkan keturunannya. Daripada keturunannya adalah seorang nabi dan rasul, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam kisah Nabi Isa alaihissalam, tuan-tuan dan puan-puan boleh melihat di dalam Al-Quran, di dalam surah As-Saff ayat yang ke-6 menceritakan bahwasanya Nabi Isa alaihissalam telah menceritakan kepada kaumnya, kepada umatnya, bahwasanya akan lahir seorang nabi yang terakhir selepas saya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namun disebut namanya Ahmad. Bayangkan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam belum lagi dilahirkan, tetapi pengkhabarannya sudah diceritakan terlebih dahulu di dalam kitab Injil.
jarak di antara Nabi Isa dan Nabi Muhammad, ada sebagian ulama mengatakan hampir 600 tahun. Dan di antara Nabi Isa dan Nabi Muhammad tidak ada nabi dan rasul yang diutuskan. Maka dengan itu kita ceritakan bagaimana peristiwa sewaktu kelahiran Nabi Muhammad, yaitu Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Ibunya bernama Aminah binti Wahab. Dan Nabi Muhammad lahir daripada keturunan-keturunan yang mulia dan terhormat. Ketika Nabi dilahirkan, ibunya tidak pernah merasa sakit. Dan ayahnya telah meninggal ketika Nabi berusia 7 bulan dalam kandungan ibunya. Dan Nabi lahir sudah menjadi seorang anak yang yatim. Seterusnya peristiwa ketika Nabi dilahirkan, Nabi Muhammad telah diantarkan di kawasan perkampungan orang-orang Badui, kerana menjadi tradisi orang-orang Arab Quraisy, yaitu bayi-bayi yang dilahirkan akan dihantar ke kawasan perkampungan kerana di situ mempunyai kawasan ataupun tempat yang tenang, aman, damai dan juga pengudaraan yang bersih. Ketika itu, wanita pertama yang menjadi ibu susuan Nabi Muhammad adalah Suwaibah al-Islamiyah. Tak berapa lama kemudian, yang meneruskan menjaga Nabi adalah Halimatus Sa'diyah, seorang yang miskin. Bila mana Halimatus Sa'diyah memelihara Nabi dan menjadi ibu susuan kepada Nabi, kehidupannya telah berubah daripada seorang yang miskin dan semakin berubah menjadi senang. Dan hasil tanamannya yang dulunya kering kontang, tidak subur, dan telah menjadi subur. Begitu juga haiwan-haiwan ternakannya semakin gemuk, semakin melahirkan lagi bibit-bibit. Ketika itu setelah 5 tahun Nabi Muhammad dipelihara oleh Halimatus Sa'diyah, Nabi Muhammad telah dihantarkan kepada ibunya pada usia 5 tahun. Ketika itu yang menyambung dan menjaganya adalah Ummu Aiman Al-Habasyiyah. Pada usia 6 tahun, Nabi bersama ibunya telah pergi ke Yatsrib, yaitu Madinah, untuk melawat makam ayah andanya. Dan selama sebulan mereka di situ, mereka pun kembali pulang ke kota Mekah. Di dalam perjalanan di antara kota Madinah dan juga kota Mekah Al-Mukarramah, sebuah tempat disebut Abwah. Maka ibu Nabi telah jatuh sakit dan telah meninggal dunia di situ dan dikebumikan di situ. Maka Ummu Aiman bersama Nabi pulanglah ke kota Mekah. Kemudian pada usia 6 tahun, Nabi Muhammad telah dipelihara oleh datuknya, yaitu Abdul Muttalib. Abdul Muttalib sangat sayang dengan Nabi. Dan setelah 2 tahun Nabi Muhammad mendapat kasih sayang datuknya, akhirnya Abdul Muttalib telah meninggal dunia. Maka dengan itu yang menyambung memelihara Nabi Muhammad adalah bapa saudaranya Abu Talib. Dan Abu Talib seorang yang sangat miskin, dan beliau sangat sayang dengan Nabi Muhammad, melebihi sayangnya pada anak-anaknya. Bayangkan Abu Talib apabila malam tidur, dia akan menemani Nabi Muhammad. Dan telah berlaku satu peristiwa bila mana Nabi Muhammad bersama Abu Talib berniaga ke Syam. Ada rahib di situ yang telah melihat Nabi, melihat sesuatu perkara yang sangat ajaib berlaku pada seorang budak ini, di mana
ketika mereka Abu Talib dan juga Nabi Muhammad berjalan di atas padang pasir, ada awan yang menaungi Nabi. Maka rahib ini mengatakan, sesungguhnya yang mempunyai kelebihan sebegini hanyalah Nabi dan Rasul. Dan dia berkata kepada Abu Talib, wahai Abu Talib, janganlah terlalu lama di sini, sebaik-baiknya kena cepat kembali ke kota Mekah. Karena sesungguhnya anak buah kamu ini bukan seorang yang biasa. Dia adalah Rasul yang dijanjikan. Dan Nabi Muhammad pada usia yang masih muda sudah mulai berniaga mengikut pakciknya ke Syam. Inilah di antara sifat Nabi, yaitu Nabi berniaga. Maka dengan itu tidak hairanlah Nabi pernah mengatakan bahwasanya 9/10 rezeki adalah daripada perniagaan. Begitulah bagi kita yang hari ini yang berniaga, teruskan berniaga. Mudah-mudahan daripada sebagian harta kita itu yang kita dapat, kita infakkan membantu lagi orang-orang yang susah. Nabi Muhammad digelar sebagai Al-Amin, yaitu yang dipercayai. Itulah sifat pribadi Nabi Muhammad. Baginda juga sangat disayangi oleh orang-orang Arab Quraisy. Pernah berlaku peristiwa bila mana Hajar al-Aswad, yaitu bila mana kota Mekah dilanda banjir dan Hajar al-Aswad telah jatuh daripada Ka'bah. Maka kabilah-kabilah di antara semua Arab-Arab Quraisy ini bertelingkah, bergaduh sesiapa yang mau meletakkan Hajar al-Aswad pada Ka'bah. Maka seorang Arab Quraisy yang sangat tua dan berpengaruh, yaitu Umayyah bin Mughirah, dia mengatakan, jika kalian ingin mencari sesiapa yang boleh mengadili kalian, kita lihat siapakah orang yang pertama masuk dalam kawasan Masjidil Haram ketika itu. Maka Nabi Muhammad masuk di situ dan mereka sangat gembira bila mana Nabi Muhammad yang diberi kepercayaan untuk menyelesaikan masalah ini. Maka baginda mengambil serbannya, meletakkan di hamparan dan meletakkan Hajar al-Aswad di tengah-tengah dan memanggil 4 orang pemimpin kabilah untuk memegang di hujung setiap kain, mengangkat sampailah ke Ka'bah, dan baginda sendiri yang meletakkan Hajar al-Aswad di Ka'bah. Itulah sifat kepribadian baginda. Dan ketika itu juga bila mana Nabi Muhammad mempunyai sifat yang sangat baik, baginda tidak pernah ikut mana-mana pesta-pesta ataupun perjumpaan dan sebagainya yang melalaikan. Baginda seorang yang maksum dan terpelihara. Dan pada usia 25 tahun, baginda telah berkahwin dengan Khadijah binti Khuwailid, seorang peniaga. Karena sifat baginda yang dipercayai, dan ketika itu pembantu Khadijah adalah yang bernama Maisarah. Maisarah ini adalah seorang lelaki, bukan seorang wanita. Dan Maisarah sangat hairan dan takjub bila mana perniagaan yang didagangkan oleh Nabi Muhammad mendatangkan keuntungan. Dan Khadijah sangat sayang dan cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Khadijah lah isteri pertama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun Khadijah seorang janda ketika itu, Nabi tetap menerima Khadijah. Dan bayangkan, sewaktu hayatnya Khadijah, walaupun sudah mencapai usia yang tua, sehinggalah wafatnya,
baginda tidak pernah berkahwin dengan sesiapa. Karena sifat kasih, cinta dan sayang baginda kepada Khadijah tidak sama dengan istri-istrinya sesudahnya. Walaupun di antara istri Nabi, Aisyah, Umairah yang paling muda dan seorang perawan. Namun begitu, cinta Nabi Muhammad terhadap Khadijah lebih tinggi daripada cintanya dengan istri-istrinya yang lain. Bayangkan, sewaktu Khadijah di usia tuanya, Khadijah pernah mengatakan, "Ya Rasulullah, sekiranya selepas kematianku ini, saya sanggup tulang-tulangku menjadi jambatan-jambatan bagi sahabat-sahabatmu yang memperjuangkan agama Islam." Bayangkan, itulah kehebatan istri baginda Khadijah binti Khuwailid. Nabi Muhammad dilantik menjadi Rasul pada usia 40 tahun. Ketika itu, bila mana Nabi bertahannud ataupun mengasihkan diri di Gua Hira, disitulah turunnya ayat Al-Quran yang pertama tentang surah Al-Alaq. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, dan seterusnya. Ketika itu Nabi Muhammad sangat takut, dan baginda, apabila baginda balik ke rumah, maka istrinya Khadijah yang telah menenangkan dirinya. Nabi Muhammad usianya yaitu wafat pada usia 63 tahun. Sebagian ulama mengatakan 63 tahun. Dan 13 tahun Nabi Muhammad berada di kota Mekah, dan 10 tahun lagi Nabi berada di kota Madinah Al-Munawwarah. Apabila Nabi wafat, Nabi telah meninggalkan 124.000 sahabat radhiyallahu anhum. Mungkin ada yang tertanya, apakah yang dimaksudkan dengan radhiyallahu anhum? Yaitu Allah Subhanahu wa taala meridai mereka. Hari ini jika dibandingkan bagaimana kehebatan umat pada hari ini jika dibandingkan dengan sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam mana pun kehebatan kita pada hari ini, kita solat, kita bersedekah, kita naik haji, kita berpuasa dan sebagainya, pasti dan pasti kita tidak akan menyamai imannya para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya pernah terdengar satu perkongsian seorang ulama. Jika di saat ini dengan iman yang ada pada dalam diri kita, bayangkan kalau ketika itu kita berada di kota Madinah sewaktu Nabi berhijrah daripada kota Mekah ke kota Madinah. Mungkin kita di antara manusia yang hanya melihat Nabi di sebalik pohon-pohon tamar. Begitulah serendah-rendahnya iman kita pada hari ini. Dan Nabi SAW pernah mengatakan, tidak sempurna iman seseorang itu selagi mana dia tidak mengasihi saudaranya. Di dalam suasana pandemik pada hari ini, kita menghadapi suasana norma baru dengan ujian COVID-19 pada hari ini. Maka dengan itu kita mencontohi akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu menyayangi orang lain dan membantu orang-orang yang susah dan sebagainya. Maka dengan itu Nabi Muhammad diutuskan sebagai rahmat sekalian alam, seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, "Wa ma arsalnaka
illa rahmatan lil alamin. Yang bermaksud, dan tidaklah kami mengutuskan engkau wahai Muhammad melainkan rahmat sekalian alam. Sebagai umat Nabi Muhammad, kita kena mencontohi sifat kepribadian baginda sallallahu alaihi wasallam, yaitu membantu orang-orang yang susah. Dan bagi anda yang mempunyai kelebihan dari segi keuangan, keperluan dan sebagainya, hendaklah kita membantu orang-orang yang susah pada ketika ini. Ramai di antara kita yang terjejas dengan pendapatan, pekerjaan dan juga keperluan makanan. Contohnya di Labuan ini, kita pun diuji dengan keadaan yang begitu menyedihkan. Maka dengan itu, sempena Maulidur Rasul 1442 Hijrah pada tahun ini, marilah bersama-sama kita saling kasih mengasihi, ketipikan segala perbezaan di antara kita. Usahlah kerana perbezaan ideologi membuatkan kita tidak duduk bersama-sama, tidak bertegur sapa dan sebagainya. Marilah kita bersama-sama bersatu padu, yaitu bersatu kita teguh, bercerai kita rubuh dalam keadaan negara kita yang berbilang kaum ini. Usah cetuskan suasana yang mencemaskan ataupun menyemarakkan lagi api perkauman. Akhir kalam, yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang itu datang daripada kelemahan ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.